Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Assam State, Kamrup District ge danai kezinkeu zie 16 bamai tinggi ge namruidibe naka anui lungbe rehei ge ngauzu makbe namrui endangered vulture anui Zeme kune lawai rui kecheube haikat si chai di lei zai kedabe misongga ze chai ra gum ze bambe Chayagong ge ngau lei ze Assam Forest Department gu kesa kerangme ne sa lei. Assam Forest Department ne sampau gabe sai sui ze ai hênamruidibe pe zi ne lawai rui zai kahame ki kuane kau ze vulture kecheube rui ze kemei chai dibe hemei tew ze bam kau lei zai forest official ne sa ze aipau hênamruidibe lawai rui ze chai dauibe ketew kesak poisonous food tew ra num gai lei ze sa lei. Dimpi Bora, District Forest Officer, Kamrup West Forest Division gu baudi peitewpui ne sa ze, aize Assam kedei ge railangbe tew ze hênamruidibe pe zi ne lawai rui haikat si chaibe ngau railang ri de lei ze sa lei. Zai Dimpi Bora, District Forest Officer ne sa ze, ai lawai rui chai dibe tai ge kemeipui chai dibe hemei ge poison chai daubuibe reheu kai bei ze lawai rui tew ze chai de ra num tew lei zai, aize postmortem report lawai rui chai dibe lam chimi ra hangge kechaibe hênamrui liepie gu sampaube chi lube chang gene, chugume aipau kemei hemei ge chai daubuibe reheu kai gaime du hingde ne kale dei ze kebangki ge kai gai gu lei ze Mrs Bora ne sa lei. Anui Zeliangrong pui pe zi ne Doctor Achingneu Kamai ne danai kezinkeu zie 16 sumai ge hetudibe anui Zeliangrong menai anui Nagame ngau gai zat makbe International Woman of the Year Award tingkum 2022, naikum tingkum 2022 ge kedei perei pemik medai gu mipuimi yibe gu hetu Centre for Professional Advancement Delhi ge bamme ne Doctor Achingneu Kamai illustrious academic career anui Zeliangrong nai anui Nagame gu nda rasam nai kedabe leisi ramme tâtewchibe gu ningtau ge bedam tew ze aipau pe mi hungsangbe hetu pei gai de lei. Doctor Achingneu Kamai ze Nrianglong, Tamenglong, Manipurme lei, pa ze Associate Professor, Delhi University ge Literature English Department, Atma Ram Sanatan Dharma College ge kaketeipui tew ze bam kau de lei. Zaine Doctor Achingneu Kamai ne English Literature Research nai Teaching ge du hetu lu gaipui de lei. Zai anui haimena ne chi gai ra yi lei, Doctor Achingneu Kamai ne leisi raube liapatbe leisi zi ramme ze Duan, Naga Tale, An Authentic Naga Folk Tale, da anui Zeliangrong nai Nagame gu rasam, anui Zeliangrong gu heziak ngga mak ze teilung ze bam ra hang ziegene raw gai diakbe leisi ramme de lei. Zai kedabe leisi nai poem Doctor Achingneu Kamai ne raw gaibe ze The Threshold View, anui Nagame nda kahame kiba ge hereu ze bambe rasam nai, anui Nagame hezat kerai herei nggi ze bambe rasam nai, anui Zeliangrong nai Nagame henai ting gu rehei helui hebuame hangge raw gai ze, degum tak ne anui Zeliangrongme nai Nagame tesi yi ze hezat akat ne hezat akat tu heba hegai ze lung ra bei belam ge raw gaibe pui de lei. Assam kedei ge bam ze bambe mâ tewpatbe company pe zi ne Aromica Tea, Aromica cha kacheube bau ne asa kechibe zi Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky du hengeutewbe ne heguatewbe tew ze zai Russia ne penui taksia ze Ukrainian kedei sut ze herenggi wangbe ge Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne ku ze nggi ze bambe ningtau gebe dam tew ze asa zi Zelensky ntak kai de lei. Ranjit Bora, Aromica Tea gu director bampeitew ze bampeu ne danai kezinkeu zie 16 sumai ge sa ze Assam gu asa penui ne teleu pepe pe zi hangge Zelensky sa kû gai ra teleu gai de lei ze rangchi gai de lei. Ranjit Bora ne sa ze penui ne asa teleu pepe Aromica Tea ne Zelensky zi tei ra ning pepe ze Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne US kedeime ne Ukrainian kedei Russiame ne sut ze herenggi wangbe ge penui gu limbe geri gene Ukraine kedei pungbia kai gu lei ze kemwangbe ge Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne USme taige rang gai ze Ukraine kedei hangge herei merua nai herei kene nang gu lei kane pechu limbe geri gene kedabe kedei pungbia gai ra mak lei ze rangbe ziegene Zelensky sa ku ze perenchibe sa zi ntak kai de lei ze sa lei. Central Government ne zinai kezinkeu zie 18 rimai ge The Kashmiri Files Films Director teleu pepepeu Vivek Agnihotri hangge Y Category Security Cover Central Reserve Police Force, CRPF sipai ne Vivek Agnihotri du India kedei leine ge pa tenruibe ge rehei ra hangge pei gu lei ze sa lei. Y Category Security Cover ze sipai mina hang 11me ne asai kedi ketieme du rehei ra Central Government ne peibe kau de lei. Chime ruge commando sipai mina hangna zai police personnel mina hangteset ne kedi ketieme du rehei ze ngum ra peibe du de Y security cover kecheu ku de lei. Vivek Ranjan Agnihotri hangge Y category security covers peibe ze The Kashmir Files movie release tew lube changge aipau film teleu pebepeu director Vivek Ranjan Agnihotri du tew kakeheibe misongga ze wang ze bam ziegene pei lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei The Kashmir Files movie ze da tingkum 1990 ge Kashmir Valley ge Hindume gu tingkupeu ramme du tewsa de tewtatbe damlia gaibe movie akat de lei. Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne zinai kezin keu zie 18 rimai ge Shahid Ashfaq-ullah Khan Zoo hênam khauring ze bang ze kai ngkanduibe bam Gorakhpur District ge ngkiatat ze danai kezin keu zie 16 sum mai ge Assam State ge runne bambe khauring rhinos kunda khauring kena Assam State gene pungwang gaibe pi ra ngkiatat lei ze sa lei. Punjab Assembly election henai kum tingkum 2022 ge Aam Aadmi Party ne majority ngau ze government pungchu lube chang namai kezin keu zie 19 kam mai ge Aam Aadmi Party Punjab government kechibe ge minister baudi peitew ra MLAs mina hang 18me du kelang gai ze teseutewbe tatew Punjab Civil Secretariat gene minister peube tadua tew gai gu lei ze sa lei. Lu 14 India Japan Annual Summit namai kezin keu zie 19 kam mai ge bam gu lei ze sa lei. Aipau India Japan Annual Summit hang ziegene Japanese Prime Minister Fumio Kishida zie langna New Delhi namai gene chu ze ngkiawang gu lei ze sa lei. Ministry of Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu marasam pau gabe sai sui ze India kedei ge COVID-19 reheu railangbe dose nai pakenabe dose Covaxin nai Covishield kap kai nime riak pelane tew ze crore 180 lakh 97me du kap kai ne lei ze sa lei. Zai Health Ministry ne sa ze zinai kezin keu zie 18 rimai ge India kedei ge COVID-19 reheu railangbe dose nai pakenabe dose Covishield nai Covaxin kap kai nime riak pelane tew ze lakh 15,77,000me du kap kai ne lei ze sa lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.